Hello to family, myself Shoykot. Welcome to STAR ARTLINE. Today I am going to show you how to draw an elephant. So don't waste any time, let's get started.
That's it for today, guys. If you like this video, then thumbs up and drop a comment below. Don't forget to subscribe my channel and press the bell icon for new update. और मुझे सोशल मीडिया फॉलो करना चाहते हो तो फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर का लिंक डिस्क्रिप्शन पर है, चेक इट आउट। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो पर। तब तक के लिए थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय।